Ide. Tahu aja kalau majikan mau datang. Kopi udah disiapin 2 gelas. Silakan diminum. Majikan, majikan. Gua tuan rumahnya. Harusnya gua yang nawarin lo. Ya udah, silakan tawarin saya. Ya udah, silakan diminum. Lah kan, asam begini kopi. Lah ini kopi yang mau gua buang. Ini yang baru. Berarti ini yang enak. Lah, sama kerasnya juga. Lu bilang baru. Ini emang baru. Baru mau gua buang. Lu lagian dateng-dateng menyeruput aja, kagak pakai nanya lagi. Emang ada apa sih? Jadi begini kan, gua mau cerita ini sama lu. Lah asem ya? Kan udah gua bilang ini kopi mau gua buang, masih diminum aja. Biar action. Kalau kita ngobrol sembari ngopi kan enak kan. Gangguan lu. Lu ada apa? Main kemari tuh mau apa? Jadi gini kan, gua mau cerita nih sama lu. Lu kalau mau cerita sama gua, jangan pergi, duduk di sini. Iya ya, kenapa gua kesono tadi ya? Lu ngapain sono? Gini kan, hati gua lagi berbunga-bunga. Itu hati apa kebon? Lah hati, kalau kebon ntar lu kencing di sini. Lah, emang lu kira gua kambing? Ya bukan sih, lu domba. Buset. Ada apa hati lu tuh berbunga-bunga? Gua lagi demen sama cewek. Ceweknya demen gak sama lu? Wow, kagak. Ya. Lu kalau cewek kagak demen, kagak usah sombong sama gua. Wajar aja tuh cewek gak demen sama lu, guys. Lu STMJ. Apaan tuh? Selera tinggi, muka lu jelek. Lu kan. Coba dah. Coba dah lu kacain. Ya, bener juga sih, dapat dipercaya omongan lu. Tuh kan? Siapa sih cewek yang lu demenin? Ada dah. Siapa? Mak lu. Set. Wah, lu temen kurang aja lu. Temen gak tahu diri lu. Kagak ada pikirannya lu. Lu pikir lu doang yang demen sama gua. Gua juga demen. Dah, lu anak gak ada akhlak lu. Kayak Fizi. Lah, emang gua temen yang Filipin. Cie, ile berduaan aja lu kayak baterai remote. Lah lu sendirian aja, udah kayak jari buat nguping. Di mana-mana jari buat ngupingnya sendiri. Kalau semuanya kagak bisa. Kopi. Punya gua satu. Tenang, tenang. Kalau panas, gue tiup. Tenang. Asem ini kopi. Oh, mana gue udah mau kerjain aja nih. Ya gitu pasti enak. Jangan. Iya, tenang. Kalau panas ditiup, tenang. Terserah. Sama juga ini asem. Hari ini gue kedatangan tamu PA. Udah gue bilangin kopi jangan diminum. Ini kopi mau gue buang. Ini udah 2 minggu. 2 minggu? Iya. Kurang lama. Berapa? 1 tahun. Buset. Lama banget. Tapi ngomong-ngomong, lu berdua lagi ngobrolin apa sih? Lu nggak bakal nyambung. Bagaimana mau nyambung? Nelfon aja kagak. Lu kayak punya pulsa aja. Punya gua. Dasar lu paket data. Ye, paket Idul Fitri. Ye, paket alma mater. Itu jaket. Bisa terbang ke angkasa. Itu roket. Yang gede padet. Itu top. Toko sebelah. Oh, Toko sebelah. RT datang. Dua lagi ngumpul. Wah, ada kopinya juga. Orangnya bertiga, kopinya cuma 2. Pasti yang satu punya pejabat. Saya tahu kalau RT disediakan khusus. Kalau kamu, kalian-kalian ini 1 bertiga. Iya, Teh. Nih, saya minum ya. Ah, saya lupa. Kalau jadi pejabat, minum kopi ada caranya. Nggak boleh sembarangan. Jadi harus pelan-pelan. Aduh, saya lupa. Baca doa kalau mau minum kopi. Ah, kelamaan. Kopinya kena muka saya. Asem ini. Rasain.